Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ 2025 hk'awꞈ February pa 7 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32, ka naˉ 24 te leh 32 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ lehˬ mvuhˇ htiˇ la htaˇ hk'a gaˬ chaw oˇ ve htaꞈ behˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, Yaˍkoˆ htaꞈ behˇ maˇ g'aˇ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, Yaˍkoˆ ve pfuhˍ tehˉ k'u htaꞈ dawˆ piˇ leh, Yaˍkoˆ ve pfuhˍ tcuhˉ jiˆ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw oˇ ve lehˬ, Ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ, mvuhˇ htiˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˍkoˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ hpehˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le tehꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ na nyi htaˇ, Ngaˬ Yaˍkoˆ meh ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw oˇ ve k'oˆ ve, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ htaꞈ Yaˍkoˆ tehꞈ maˇ k'awꞈ kuˬ, nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a k'awꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ behˇ daꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ chaw oˇ ve, Nawˬ ve awˬ meh ngaˬ htaꞈ a ciˉ hto laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ na ve le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˍkoˆ lehˬ chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Peˍniˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ peuˬ, chi beuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ Peˍniˍlaˆ hk'aw tawˆ k'ai htaˇ, mvuhˇ nyi htawˇ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ pfuhˍ tcuhˉ jiˆ sheˍ ve pa taw, yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ juˇ maˇ g'a ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve pfuhˍ tcuhˉ k'u htaꞈ oˇ hk'e te dawˆ heuˆ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ pfuhˍ tehˉ k'u shaˍ htaꞈ maˇ caˇ. Peˬ pa k'ai g'a tuˬ, g'a naˆ tuˬ ve go awˬ hk'e, chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to dawˇ a nyi. Nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'awꞈ peˬ pa k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ teˇ ceuˬ piˇ laˇ k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa tuˬ hehˉ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa gaˇ jaˇ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ gu gaˇ pa gaˇ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui k'awꞈ gu gaˇ ve nyi ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ le, Pawˇ Kenˇ tehꞈ k'oˆ lo naˉ, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ pawehˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ ve Michael Jackson, yawˇ chaw naˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chaw naˆ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve pa taw, chaw hpu teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ taˍ leh teˇ to teˇ leh yawˇ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ceh tiˉ kaꞈ aˬ laˬ hk'e 10 pawˆ aꞈ kehˉ gu te taˉ ve k'oˆ ve le. Chaw naˆ ve chaw, chaw naˆ maˇ hpehꞈ, naˍ hk'aw k'aꞈ cheˇ, naˍ hk'aw g'euˆ paˍ chaw cheˇ hpehꞈ la ve, meuˇ luˇ e paˍ chaw paˇ hpehꞈ la ve, awˬ shaˍ naˆ e ve chaw le hpuˇ e hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo te taˉ ve k'oˆ ve, mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ ha awˬ guiˬ k'oˆ pai tuˬ awˬ pon hk'aˬ ma te g'a kaꞈ te g'a, te g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa tuˬ ve lehˬ maˇ sha. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha pa baˬ gaˇ leh pa ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ nyi naˍ hk'aw gu ve, paˇ k'aˉ leuˆ gu ve, mehˆ hpfuhˇ gu ve le, chi hk'e mehˆ k'uˉ pui gu ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh hpehꞈ ve, mawˇ laˇ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ le, oˇ ve chaw le, mawˇ laˇ k'o maˇ k'awꞈ daꞈ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw gu g'a leh nawˬ gu gaˇ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ gu ve chaw teˇ co e ma maˇ hpehꞈ k'ai g'a, mawˇ la chehˇ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ daꞈ tuˬ hk'aˬ ma gu a gu ve mawˇ ve awˬ hoꞈ chi htaꞈ nawˬ gu maˇ g'a le. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o peˬ pa k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ gu gaˇ tuˬ hehˉ le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32, ka naˉ 24 te 32 awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ te aˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve hpehꞈ la ve, Yaˍkoˆ te aˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon yawˇ g'a naˆ k'ai taˉ ve go hk'ehꞈ hk'e le ve awˬ hk'ehꞈ awˇ maˍ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, Yaˍkoˆ g'a hpuˇ taˉ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, haˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍ kuiˬ paˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Conflict hpehꞈ ve yoˬ. ပြဿနာ hpehꞈ ve yoˬ. ပဋိပက္ခ hpehꞈ ve yoˬ. Problem hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˇ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ ca behˇ la ve, yawˇ kaꞈ chaw oˇ ve htaꞈ behˇ daꞈ ve, chaw oˇ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ chaw oˇ ve htaꞈ hk'a g'aˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Chi pa taw leh mvuhˇ htiˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ behˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te behˇ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ hpaˇ kaꞈ maˇ ponˬ law dawˇ leh Yaˍkoˆ ve pfuhˍ tcuhˉ k'awꞈ juˆ jiˆ piˇ a ve naˬ jaˇ ve hk'e kaꞈ maˇ hpehˇ k'ehˆ. Nawˬ ngaˬ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh ngaˬ maˇ hpehˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaˍkoˆ yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ chi haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi pa k'ai tuˬ awˬ pon awˬ e Reˍbaˆkaˍ geh taˍ tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ taˍ leh g'a haˍ ve, awˬ puˍ geh Laˍbaˍ geh g'a hpuˇ a kaꞈ awˬ puˍ heˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh haˍ ve le. hkeuꞈ ve haˍ ve k'oˆ ve chaw yawˇ maˇ ponˬ g'a, yawˇ hk'a dehꞈ teˇ taw peuˬ teˇ taw g'a hpuˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ peˬ pa k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ g'a hpuˇ lehˬ ha kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ lonˉ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ maˇ te taˉ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ Daˍviˆ chi maꞈ poˍ lonˉ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve g'a tawˍ daꞈ ve haˍ jaˇ k'oˆ ve dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui a ce k'ai tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ hpe lo k'awꞈ taˆ e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui g'a shiˍ ve awˬ lawn g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, aˉ ceˬ teˇ ceuˬ chi yawˇ ve awˬ yehˇ teˇ hpaˍ awˬ mvuh nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ yehˇ chi aꞈ le, awˬ hpui hk'aw te leh buiˆ ce piˇ ve ceˇ, poˬ ce tcuh ve, naˬ tcuh ve maˇ heˆ, poˬ ce yawˇ toꞈ laꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ hpe leh g'aˇ hteꞈ poˬ puiˉ la tuˬ te piˇ ve, miˬ chaˇ ce le k'o awˬ pa peuˬ haˉ k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ htawˆ chiˇ leh k'awꞈ chiˇ taˆ piˇ ve, chi hk'e te ve. Chi hk'e te piˇ pa taw htawˆ ce piˇ leh buiˆ ce piˇ pa taw aˉ ceˬ tuꞈ piˇ hkanˍ piˇ tehꞈ te ve maˇ heˆ. Yawˇ coˇ caˇ tuˬ hpeˆ dawˇ tuˬ awˬ pon te piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ ve dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ kaꞈ oˇ hk'e g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ chi hk'e ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a maˇ cuˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma maˇ loˍ tuˬ loˍ ve, maˇ g'a maˇ cuˇ te tuˬ loˍ ve. Yaˍkoˆ chi kaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ ve yoˬ le. Yawˇ behˇ tiꞈ a ve, yawˇ kaꞈ maˇ g'a, oˇ ve kaꞈ maˇ g'a, yawˇ pfuhˍ tcuhˉ jiˇ oˬ kaꞈ yawˇ maˇ jehˇ sheˍ le. Awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh, nawˬ awˬ meh maˇ k'oˆ laˇ ve ceh ceh, ngaˬ maˇ hpehˇ laˇ k'oˆ ve, awˬ meh tiˉ k'o maˇ k'oˆ piˇ law, Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi k'awꞈ nawˉ k'o nawˬ awˬ hk'aw leh Yaˍkoˆ tehꞈ maˇ kuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e te awˬ meh, awˬ bon naꞈ piˇ ve, awˬ bon naꞈ piˇ htaˇ yawˇ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw maˇ g'a maˇ cuˇ te ve k'o, maˇ g'a maˇ cuˇ, maˇ g'a maˇ cuˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw bon hk'aˬ nyiˇ pawˆ lawˬ le, bon teˇ pawˆ lawˬ a leh maˇ g'a k'o, htoꞈ ma taw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˇ lawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ ve, chaw yaˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ, suhˉ jehˬ laˇ k'oˆ piˇ maˇ te k'o, teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ca k'oˆ e pa taw, a lo yaˇ miˇ ma chi ngaˬ teˇ shoˍ shaꞈ laˇ ve haˆ te peuˬ piˇ a k'oˆ leh te peuˬ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ hui g'aꞈ bon lawˬ ve k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˇ g'a maˇ cuˇ lawˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le maˇ g'a maˇ cuˇ te tuˬ loˍ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o ngaˬ hui vaꞈ guˬ te ve k'oˆ ve chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, maˇ g'a ve pa taw vaꞈ guˬ te ve yoˬ. Vaꞈ guˬ te ve tiˉ k'o tcuhˉ tcuhˬ maˇ daꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a maˇ cuˇ te k'o g'a ve le. Yaˇ ehˉ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve chi yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ chiˇ caˇ leuˆ jaˇ ve, awˬ chiˇ maˇ caˇ puiˉ ve, maˇ caˇ puiˉ ve pa taw awˬ shehˍ hpaˇ k'aꞈ cawˇ ve oˇ htaˇ k'o le. Maˇ caˇ puiˉ k'o awˬ chiˇ keu teh laˇ ve nyi ve k'o, caˇ maˇ gaˬ k'o jo mui a piˇ k'o, maˇ caˇ caˇ te mui piˇ k'o shu caˇ leh teˇ taw gaˬ shu hpehˇ laˇ yoˬ. Maˇ caˇ caˇ te mui a piˇ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Oˇ k'awꞈ hawˉ g'aˇ u teˇ u ha ca yuˬ k'o, g'aˇ u teˇ u ca yuˬ laˇ leh, g'aˇ u k'awꞈ te caˍ laˇ, g'aˇ u g'a caˇ k'o k'awꞈ caˇ gaˬ ve. K'o ngaˬ chi awˬ yaˇ ehˉ chi hk'e htaˇ taˍ leh g'aˇ u caˇ ve, ngaˬ ve awˬ chiˇ hpehꞈ ve, chi beuꞈ kaꞈ caˇ chehˇ sheˍ le g'aˇ u teˇ ceuˬ le caˇ leh maˇ tawꞈ puiˉ ve hk'aw caˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve maˇ g'a maˇ cuˇ te ve teˇ ceuˬ chaw g'a ve k'oˆ ve, Yaˍkoˆ kaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ te k'o g'a ve. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ nyi ma shiˍ aꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, kanˉ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ hkawꞈ shiˉ te nyi ceˇ maˇ jehˇ jehˇ. Hkawꞈ shiˉ maˇ jehˇ jehˇ te nawˬ hkawꞈ shiˉ te k'o, oˇ ve chaw nawˬ awˬ pon awˬ liˇ teˇ maˬ hk'e hpehꞈ la ve. Awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ la k'o, oˇ ve chaw nawˬ awˬ pon awˬ yeꞈ kuiˉ a ve hk'e hpehꞈ leh nawˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, maˇ g'a g'a htaˇ hk'a gaˬ te ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ngaˬ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ, ngaˬ maˇ hpehˇ laˇ k'oˆ ve pfuhˍ tcuhˉ k'o k'ehˆ oˬ maˇ hpehꞈ-o ve. Hk'e kaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ awˬ bon lawˬ ve pa taw, Yaˍkoˆ chi awˬ hk'aw leh awˬ bon g'a taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ g'a ve, chi hk'e g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'o shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ jawˬ leh shiˍ tuˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ yaꞈ yeunˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ piˇ a te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh na nyi piˇ htaˇ, ngaˬ Yaˍkoˆ meh ve k'oˆ ve. Yaˍkoˆ k'oˆ ve chaw heˍ paˍ, chaw heˍ paˍ naˉ shu awˬ k'awehꞈ te paˍ chaw heˍ paˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Awˬ viˉ paˍ kaꞈ awˬ lehˉ k'awehꞈ te heˍ a taˍ ve, awˬ pa kaꞈ awˬ lehˉ k'awehꞈ te heˍ ve. Chi pa taw yawˇ ve awˬ pfuhˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ heˍ ve, yawˇ k'awꞈ heˍ piˇ g'a hkanˍ ve teˇ pawˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, yawˇ teˇ pawˆ awˬ pfuhˍ awˬ lehˉ k'awehꞈ k'awꞈ te leh, yawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ yawˇ k'awꞈ te yuˬ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ Yaˍkoˆ yoˬ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ chaw heˍ paˍ yoˬ, ngaˬ maˇ heˆ ve te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ pa k'ai gaˇ k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve, yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ nawˬ maˇ gu gu-e te leh, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve. Nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo mehˆ toˉ laꞈ lonˉ a nawˬ maˇ mawˬ leh, shu ve mehˆ shiˍ hk'aw mehˆ puiˉ a ceh nawˬ ca mawˬ chehˇ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. A yeˉ uiˍ ve chaw mehˆ g'uiˉ aꞈ nyi a ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ mawˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ hkiˉ yawˇ jawˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ yaꞈ kuiˬ yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ aꞈ maˇ shiˍ ceh gu maˇ g'a. Yaꞈ kuiˬ maˇ mawˬ ceh gu maˇ g'a, maˇ gu k'o maˇ na-e. A naˍ teˇ hpaˍ maˇ na-e maˇ na-e k'oˆ ve chaw maˇ na-e ve maˇ heˆ, a naˍ maˇ ca mawˬ sheˍ ve. A naˍ ca mawˬ laˇ k'o, a naˍ mawˬ ve naˆ tsuhˇ te piˇ k'o na-e ve chi ve a. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve ceh ceh ngaˬ hui peˬ pa k'ai maˇ g'a. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ mawˬ leh hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve chi ve awˬ hk'aw leh shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. K'o, peˬ pa k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a naˆ k'ai tuˬ ve go awˬ leh meuˇ ve teˇ hk'ehꞈ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha hpawˇ lo mehˆ hpfuhˇ hpfuhˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ leh chaw teˇ g'aˇ behˇ daꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ behˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti oˇ ve htaꞈ Peˍniˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ le. Peˍniˍlaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha leh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ ve, yawˇ mehˆ hpfuhˇ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ face to face laˇ ne, yawˇ mehˆ hpfuhˇ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh nyi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh maˇ mawˬ daꞈ sheˍ ve ceh ceh, peˬ pa k'ai g'a tuˬ te maˇ g'a. Yaˍkoˆ meh ve chaw heˍ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ heˍ ve k'oˆ ve chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo maˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ awˬ bon g'a ve le. Awˬ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi ve oˇ kaˬ lo kaꞈ yawˇ awˬ bon g'a ve, yawˇ suh ve teˇ yanˇ ngaˬ yawˇ awˬ pa awˬ e tuˬ kuiˬ Iˉcaˆ, Aˍbraˍhanˍ hui tuˬ kuiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ leh tuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ leh meuˇ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yawˇ peˬ a pa ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ chaw heˍ paˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ hk'a peu-eˬ pa baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ gu pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a taˍ ve chaw heˍ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo te leh G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve မေတ္တာ naˇ hpre, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ naˇ jawˇmawˇ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ awˬ meh chi hk'e te pa leh g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ peˬ k'ai pa k'ai tcuh gaˇ le tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha na laˇ k'o, ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ ngaˬ ve awˬ hoꞈ ha leh awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ pa laˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ ve nyi ma ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu pa laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ shu daꞈ la tuˬ te laˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve dawˇ cawˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˬ pa k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ gu taˆ-e ve hk'e g'a taˆ-e tuˬ ve awˉ lawˉ peu ve teˇ hk'ehꞈ g'a taˆ tuˬ ve leh, nawˬ awˉ lawˉ peu haˍ kuiˬ hpu tcuh laˇ tuˬ yoˬ, dawˇ teuꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o nawˬ g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ maˇ g'a maˇ cuˇ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o nawˬ ve maˇ cawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ jiˆ kuiˬ htaꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ hpfuhˆ nyi. G'uiˬsha nawˬ aꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh nawˬ dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, Yaˍkoˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve peˬ k'a pa k'ai peuˬ ve chaw suhˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ yanˇ maˇ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yanˇ maˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'awꞈ nawˇ la htaˇ, ngaˬ hui peˬ pa kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai maˇ te maˇ hpehꞈ ve go hk'ehꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve hk'a shuˍ, Yaˍkoˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai g'a taˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma mvuhˇ htiˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ te mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ leh venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ geh chehˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma yaˇ cawˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a dehꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, hk'aˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ ca tcuh kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a biˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, ha k'aˉ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ awˬ pa jiˇ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ nawˬ geh tiˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Teˇ hkuiˇ teˇ yanˇ ceh g'a chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ haˍ tuˬ pehˬ jaˇ. Dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hk'aˬ ma hkeuꞈ leh g'aꞈ caˇ htawˇ, awˬ tehˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ lo sheˍ ve Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ awˬ pa jiˇ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ.